Тааттаҕа Өрөспүүбүлүкэ күнүн улуу дьонноругар сүгүрүйэн Чөркөөххө, Дьохсоҕоҥҥо уонна Ытык Күөлгэ бэлиэтээтилэр. Бу үтүө күн Чөркөөххө Балаты Ойуунускай аатынан судаарыстыбаннас түмэлин тиэргэнигэр саха чулуу уолугар Мэҥэ өйдөбүнньүк бар дьон айхалынан арылынна. Төлөннөөх тылынан, иччилээх саҥатынан тыыллан-хабыллан турдаҕына дьон Ньургун Боотурга холуур улуу киһибит норуот өйүгэр олохсуйбут сырдык мөссүөнэ Емельян Ярославскай аатынан түмэл салайааччыта Николай Бугаев көҕүлээн бу дьэндэйэ үйэтийдэ. Мэҥэ өйдөбүнньүгү бастакы идэтийбит худуоһунньук Иван Васильевич Попов сиэнэ Иван Попов айан чочуйан таһаарда. Бу хаамай сүрүн обраһа трибуна буолан биһиги бу үөрүүбүт наһаа улахан олох үчү кырдьаһаныыбыт уоннаттан бу эмиэ биир дойдулаахпыт бу Поповтар сыдьааннара бу скульптураны эмиэ бэйэтин нөҥүө аһаран айбытыттан биһиги наһаа махталлаахпыт уонна наһаа бүгүн үөрүүлээх күн диэн астынан турабыт. Өрөспүүбүлүкэ бөдөҥ салайааччыта Ойуунускайдааҕы кытта биир кэмҥэ үлэлээбит, быйыл төрөөбүтэ 125 сыла туолар Ананий Андреев дьылҕатын, үлэтин сырдатар быыстапка сүрэхтэннэ. Норуот маастара Лидия Богатырева ынах түүтүттэн, сиэлтэн оҥорбут саха саарыннарын мэтириэттэрин ыалдьыттар сэргии сэҥээрэ, сөҕө-махтайа көрдүлэр. Күнүн күөрэччи көтөҕөн көрсүбүт Ойуунускай алааһын сылаас сыралыгар алгыс ылардыы үктэнэн, чулуу киһибит улуу аатыгар махтанабыт. Ойуунускай балаҕана өрүү буоларын курдук ичигэс эйгэлээх, уот арыаллаах, алгыстаах алаадьылаах үтүө көстүүнэн үөрэ көрүстэ. Киһи олус диэн чэбдигирэр, санаата, өйө-санаата кэҥиир уонна төрөөбүт дойдун туһугар, Сахабыт сирин туһугар өссө даҕаны үлэлиэх-хамныах санаа буолар. Киһи санаатыгар санаа биллэр, күүһүгэр күүс эбиллэр курдук инникитин өссө да кэлэ туруом дии саныыбын. Кэлэммит улуу дьоммут туһугар сүгүрүйэ туруохпут, махтан санаан ааһыахпыт. Оччоҕуна биһи Сахабыт сирин сайдыытын туһугар үлэбит кэскиллээх уонна ситимнээх буолуоҕа. 1929-31 сылларга Совнарком председателинэн үлэлээбит, сырдык аата кэнники күөрэйбит Ананий Андреев төрөөбүт алааһыгар Дьохсоҕон биир ытык бэлиэ сиригэр улуу күнү уруйдуур, үтүө киһиэхэ сүгүрүйэр дьоһун тэрээһин буолла. Дьохсоҕон дьоно Ананий Кононович Андреев аатын үйэтитэр соруктаах үлэ салгыы баран иһэригэр баҕараллар. Биһиги Ананий Кононович Андреев аатынан многофункциональный центр культурно-просветительский центр Саха саарыннара имени Анания Кононовича Андреева диэни туруорсабыт. Тоҕо диэтэххэ бу Дьохсоҕон нэһилиэгэр этэргэ дылы туохтааны түмсэр, сайдар, киинэ көрөр, куруһуок ыытар, этэргэ дылы бибилитиэкэбит даҕаны суох. Ол иһин итини улаханнык туруорсабыт. Оттон Дьокуускай куоракка буоллаҕына уулусса аата ааттаныахтаах, коммунальный строительный техникумҥа кини аата иҥэриллиэхтээх. Улуус киинигэр Былатыан Ойуунускай скверигэр ыалдьыттары кыралыын эмэнниин дьон тоҕуоруһа мустан көрсөр. Бу күн үйэлээх ситим тыыннаах эйгэтэ диэн улууспут сайдар улуу былаана бигэргэннэ. Сергей Васильевич бу күргүөм үөрүүгэ 16 оҕоҕо паспордарын туттарда. Саха Өрөспүүбүлүкэтин түөрэҕин түһэрбит, олоҕун түстэспит улуу Былатыан Ойуунускайбытын кытта ыкса ситимнээх күн сомоҕолоһуу оһуохайынан түмүктэннэ. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта.